weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight, you see the sword of the Spirit. Every stronghold must come down. Weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight, you see the sword of the Spirit. Every stronghold must come down. Aupenga ole tawa le faletino ai mata utia ele mana ole atua e a e tau ele pe lo ole nganga olo mawalunga ele petia a upenga ole tawa ele faletino ai mata utia ele mana ole atua e a e tau ele pelu ole nganga olo mawalunga ele petia. Thank you, Jesus. Take your money back on the holy moon, lof pro wang lei. Felo inga lang fa na lu openga to fa langi talo fa manuia. Hallelujah, lo senga ole ai mai nu lei vai nga ole o uli. Ia fa tasi mai mo ba to te so fu o te gata mo fa na mo au fa to. Ia matou maua se whaasoa mata mo fie me umai lowi inga ona o Yesu. Amene, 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 amene. Glory. Watala watu lato wa inga ile swafu man malo Yesu Kristo tato wali imano tato faola. Ia ua faifo isina Saifo ina yaso ia olo ia o te ilo tātou toe ba yaso nei la tau whaianga ia tō li tātou polo kalame. Hallelujah, la ima inu a pe umal vai asfou asfalailo vai asfou pe atai te atu soifua mleola. Hallelujah, ia on mawaleo si tātou whailo inga ia i to tonu o au te aroa ni ia leli praise God a ole polo kalame nei o anga ia tulu teimi nei mo teimi nei ia o te iloa Moses a whailo inga i tō tonu o te roa pe a whatanu ina manu ia fuafuanga hallelujah mwha moenga Winnie Bridget talofa ni ia leli ia talofa ato Elijah Malia lenga oi ni ia leli nei vaenga ole a uli whatalofa ato to fine polo tina talo ia ma tafua whamutua inu kesao hallelujah talofa tina malo le soifua ia malo fo le fatotoa malo le fo lau ia le nei tatou mo mai ia lua nei o asole ole masina muli ia nei tatou ta o le Krismasi langa le tatou le masina le Krismasi ia ile anga le male pa ia le atua ia to ia fa manu yanga le atua ia tatou baba ia to foi ia le li ia va tai foi mo foi tala tau manu ia tu fainga malanga hallelujah alfa tonu le sunga ia Brita ia pe mafuta ina i teimi i tonu si o matou atu nune o Samoa il va yaso vi ia le la watu e tali watu whaftaila ili atua praise God hallelujah ia le anga leo le atua ma ia pa ia le atua hallelujah felo engpo il te mama le tinama le whanau male tinama tua hallelujah nga te leo le ekalesia ia whamanuia le atua hallelujah o te lo tato ia le tato polo kalame fast mar fitu me no te ai le tu lais fu mar tasi
Joyce fulman tolu minuti le fulman lua I Samoa New te lo for te mina New Zealand. Hallelujah. E le anga le o le favowina tani elu talo fa talo lo uso mai o tara. Ni ia le li ia lata mai fo istemi fe loa e fo I pia pule lo fole atua e fa tau ina fo fuanga uma. Ni ia le li a ole praise God. Hallelujah. Ole praise God. Ia songa no tato poka lame. Ia tato tata no langa leu tato atu ia so le kirisimas. O tato savaliel masino le kirisimas. Ia o te lofo tato fesiri umma e fa kirisimas e whainga a. Po le afo isi mea o tato te maua ele ato le kirisimas. Ia via leli. Le pepen fetalaile atua whanau tama na te tu imo momo le ulo langata. Whanau le tama na te tu imo momo le ulo langata. O lau whanau malan whanau. Malana whanau. Io o le whanau langata. Ma le whanau o le whawhine tu imo momo ina. O le ata talano I ate I tatou le kalesia le atua. Seif sili atu. Fea le tusi na iai. Le tama la whanau mai. Fea I le tusi na au mai iai le feau. Whanau tama tu imomo le uru langata. Ai mai no e mamao le ala. Lo te lini si manu talofa e te rei nimo whamati vi ia le li praise God. Ia Anthony tanu wasa malo le soifua ia leua. Tau mai le niva I aso le aso lona lua o le masina mulmul le tausanga ia leu mata tato fisili le wapi anga ia tu faa. Kirisimasi a pe lua pe tolu tato fisili ia le li pe ato la afa wa tato pokalame e neve aso pe apule lo fole atu e atu lo soi fumula wola. Hallelujah se itau atu ile as farile ole mas of farile. Hallelujah a saul vai aso asos fulu tolu as fulu lua asos ai sole. E ai te lo las fultasi las tofi as fulua e te le fa unga le fa uelo wa fine vi ia le li fa malu watu. Hallelujah. Praise God for misi talofa. Hallelujah. Vi ia le li anga le atu le atu ampa atu le atu isi o tatu ainga la atu e ta watu ale atu anga ole vai aso asau. Le anga ole vai aso atu ole la asau ole vai aso fa unga. Praise God. Yeah. Ma nisi fo yo ta pena nanga alofangia le tua le fa me moe. Hallelujah la ufsili mua o fele tuspa o fele tuspa o tu sei ufa penei e fa nau le tama na te tu momo le ulo ngata e fa nau le tama na te tu momo le ulo ngata. Hallelujah fatalo fatu fo il tato fatonu. Hallelujah malon malang manuia malo fo ile malo fo tautua. Haleluya ya malo fo le unanga bi ya le li fatalo fatu fo ile au fo la unga ilunga le penga te failang le global kingdom malo le soi fo anga le ya tu pa ya tu le tu mo oi ya ile anga le mea umalava ya ume vi inga o le tua. Haleluya ya le utale mai Anthony tanu masa kene se tolu fa ipo suma lima tasil tato tali. Hallelujah, ya. Ya faftai formul fatalofa vi ia leli. Hallelujah. Leu tasil tato tali feye le tusilea. E fa nau le tama na te tu momo le ulongata. Ya. Ia whawhailo atu fo ila usunga le whatonu, ma lo le malanga manuia. Aiwa, tawhia ai se malutai au, ia lean whatalitali as ta malutai au. Ia le uota, o mane, ia le uota le aia, ia se uma ia tatou po kalameno, walu le whatau mai aia utalo ma le lu aule no walu whatau mai. Ia le ali, praise God, ai lo le malutai au, le tai au le koe. Ia le o te loa langau. Ia malol malanga ia talo fai tau manuia atu ai te latua wa umana ai mu o mata o fofonga le vai me se o ainga na te le iloina le mafuanga
ia mol tama lofa tangi tu ai nei le nganga toe fia te pa i le mafutanga oe pele i le loto ua leva ona vala mama natu i o folinga o si whana o te le i whamama wha a o e hane mua pea ilo uanganga ia whaftai tau numanuia le malanga Haleluya, feilo e martina, ma le whanau, ma le nofo alo, i le angalelei o le atua, i le ulaulua fisurufai, i lunga upenga ta wha, i langi vata alofa mo i le auso mai le laumua, ta alofa, tu ufo mayama vi i alele i malo le uso au auna vi i alele i praise God. Ia, le apo i uso atu eli pese le ta usu atu, tangi tu i ai nei le anganga, Haleluya. Pea manatu le maftanga wa leva na vala. Ia le sa tatau mawhai ia e whaasoasoa, whaalelei le mafaufau o le whaatonu. Te le taimi e tau le ale whaafuma le potu e tangi ia e whamoi o lae whailan tatalo. Ia lea wa tau atu manuia ia vi ia leli. Ia tata fisini mo wailunga. La tu tus pa ia. O lo tu siel foi papea. Foi upulea. Praise God. E whanau tama na te tu i momomo. O le whanau lo tama o le tala noa ngai. I le whanau mai o le Mesia o manu malo. Ya ole fia mo wat por tu si lau tase tato tali leu au mai na tali mai America Samoa mai tafuna America Samoa ile aingo tanu vasa family leu au mai ele tato tali mua lo fia vai peni tato tali selua o fea le tu pa ia tu si ai upunei e fa na le tama na te tu momo le ulu ngata ai mai nu e mama ole ala. Ia lea ua tali mai le angeru tau po le sunga le whatonu. O le kenese rom tau po e tolu alono whai po e sunga 5 walua tatou tali. Mana ia pe a tolu pe whaan tatou tali. Mana ia pe a whape tali umata ngata i uanga i mai. I ia le li. I ia le li. Hallelujah. Praise God. Ia leo whapea mai, ia le uso wauna mai la mua Isaia. Mane lo sa tasi kuresa, talo fa Hawaii nei aso ngafua po le aso mua nei autou. A le ua matou se ese ma le aso mua le ua matou i le aso lua. Fatalova tu voi le sunga le fo mai demokrasi ama vi ia le nei vaenga ole taia tato iai po nei vaenga le oli 5 no 2 minuti stars fulu malelua i Samoa nei vi ia le li ole ile anga le ole atua ile pa ile atua haleluya iso tato watu nu o Samoa nei ta oto le savili male matangi. Haleluya, ia ina iti munga pa u solo i taimi taitasi ai le malosi. Haleluya, lono winga o le atulanga o le whaenuino le whunga ele ina ia ola pea le mua o le mutia. Ia le atua, ia le wa tau mai tau atu le malanga le whatonu. Ia vi ia le li, maua fo i se whailua inga mātanga o fia ma le tato o fisa whasaralau. Ia, ato e tase astari a moi, Maria Rosa, Isaia iwa whai upe ono. Whaalongo fo le fesiri, e whanau le tama, na te tui mo momo le ulu la ngata.
O le atana o Iesu Keriso, le tatou te iai le aso. Le tatou te le valo ia o le tangata. O lono wingo las whana utonu au Iesu le au tu iai le mau ka fias fultausang. Ola. Lua afe, fa afe, le almost ono afe. Toi titi a ono afe. Toi titi a ono afe tausanga. Hallelujah. Toi titi a ono afe tausanga. Ia wa le ono afe le ale tino la tobia ale toi titi a ono afe tausanga. Pea toi lua selamoni ono tupun tausanga. Ia ona tatou wa aia le loto e mamao. Hallelujah. Praise God. Alfa atusi la ulea wa aya. Hallelujah. Wa tulango tatou iai ile tino nei. Ia wa atoa le ono afe tausanga. Aile ia atoa se ono afe tausanga. Ka alena ale nuko le atua. Vi ia le li. Praise God. Ia peila on tatou waba ai iai. Le utali le tatou fisili. Ua tali le tatou fisili. Hallelujah. Praise God. Ole tali le tatou fisili. Ole kenese ilon ta upe tolu fai upe suma lima. Ole ulua ife awa na ole tala leipo ole faalinga na au maile. That is God's vision. Ole faalinga lea tua ile lalangi winga ilo na tali I. Ole asau e totoni le anga sala. E ina wato aso. O amata fo ita woso mele le auli ole motu mai. Hallelujah. Ia e malole on sai. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ia le li. Ia ole ua tali tatou sili mua. Hallelujah. Ole kenese lo mta apu tolu alon fai upo se fulu male lima. Ole faalinga maina le atu ole afana umale tamale fana Kirisimas. And that is the baby of Christmas. Ia ole atana ole tala le atua kenese lo mta apu tolu fai upo sulima. Ole faalinga le atua. Pewe tatou lo ale faalinga e fasala wina no. Ale umana ta umai le atuala na fa le faalinga le tuli al ti apolo le tuli al ti apolo po ele tamatonu le fa na umai apelu ui mel ti apolo ya kaino fasioti le taimi o taulanga tele fa na umai tabita tau mo fai ui tau mo fai mai tangata ele ngata ole ko to ui mai ile ainga o le atuala to tangata fa le nga mea le sa wi saulo bi ele ali alfa nau mai o Yesu watu mai herota mal fasawa e fa nau tama tu ima momo le ulu le ngata o le au momo na o le Kirisi Massimo itato lona lua o fea se o ai se tangata o ai na fa ailoa mai o fea na fa ailoa mai le fetu dea na iloa il taimi ai kupito le fetu lea na iloa i lunga o Yerusalema ai le falepovi o aina mua afa ai loa mai le fetu lea ai mai no e mamao le ala tau asiata tupou talofa o aina mua lava ona i loa le fetu lea o aina mua i loa le fetu lea o ana upu e whapea lua le fetu mai a Iakopo e tu mai le to o iai Israel o ai le tangata na mua tautala mana fa'aleoina e anga I mai o le fetulea ele pepelo ele se pe ama se afe fitu se lau tausanga a tu mai le fetu ai lo le fetu afe lima se lau po le afe fitu se lau a tu mai le fetu le fetu na valo ia mai le profeta Eleo se profeta Israel. Eleo se profeta Iutaia. Le profeta onu ese. Ia. Waka unga. Laka lo ilo kari. Faiso o anei tali man nei tangata tautala le fitu. Elwa ele fitu mai ia Iakopo. Hallelujah. E tu mai to o ia Israel. Na balo ia mai lava. Le fitu lea. Ai mai no e mamao le ala. E te reini mo whanati talofa. Praise God.
Ia o le tatou te le kirisimasi leo nai fe au ia watu le kirisimasi ia o tatou I loa ai. Aleluia. Anthony Tanuasa o pala amo. Pala amo. Tasil tatou tali. O tu pele avanoa mo tatou wainga. Hallelujah. Fetufo mayama maletali. Hallelujah. Pala amo. Lua tatou tali, to e tasis tatou tali, ai mainu e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Fetufo pala amo. Lua tatou tali ia ua ilunga. Iau te loko la mai a tali. E tali el tatou fisili. Sa o le leitali e lua ia ua awina mai. Praise God. Okay. Praise God. Ai mainu e mamao le ala. Le tala tus pa epe uma le losu mal faltu sia. Be uma le losu mal faltu sia. Tu sia numero mta upo e losu mal fa pe mal fai upo e sulfitu sul anga ya tus fuluiva la fa pe pala amo ya palako. Palako. O le alme fai maile atua mena fai atua ya te oi. Io. Mai palako. Fale ma nga e sau fe ku le mu ale o ke ma le fa mangui ala o me le fai. E te lo fe tu ya mau mai ato vai ono lo fai mai sina fale tonu le si me for tato fa type tu fo mai aba ma le tali pala amo vi ia le li. Ia sa on le Male, Matanuasa family vaftai. Mai sala fui talofa lapa praise God. Le suni scanlen vi ele ni bang ole. Aso. Sa ole tale fato sole che la fa ku uala mu mai sole. Na le famiglia tua. Na o me famiglia tua lo te vai. Sel. Come lo te vai a tu le tu mo te vai a tu. Lo te vai a tu le ato le fetu e tu mai le fetu e le lata mai lo mingele o laka mai kai mi afe lima sfurta usanga lima selauta usanga na vai e fato a tu mai fetu Jerusalem kai mi leo mai e Israel mai fea mai e kupito ai fetu o il tamaloa ya leo tali mai ia angel tau palo tamo pal amo ia uma malo pal amo afe lima se lauta usanga na vai taimilea ai fato aba ai ale fetu le fa mai ele o lata o te va ai atu ai le lata mai e anua ele fetu na ia e anua ele fetu ia e tu mai foi le to o ia Israel ni ia le
sila mana yo valo anga winga le Mesia a valo anga winga ile Mesia. Praise God. Ia le atua. Alo le tama o le whiangainga. Praise God. Tama o le whiangainga le na whai atua ile atua ia le ana whana umai. Hallelujah. Praise God. Taimina o aile o mawai a mea ha o tupura tama wa te afo I male susu ona fai ale apro amor tau saminga tele o le aso o te ai ia isa ako male susu o le ata o Yesu Keriso vi ele ali ia tata o mai tata o ba aia le profeta na fa peane ile nu le profeta na ia iloaina le nuu mawhapeane la na tala o oe fo I petele ema e farata e le to pito oe ia Israelu a wae tupu mai ia te oe le whaipule o ai e ana ia tala o ai le profeta na ia iloa le nuu male a ai mana whapeane ai o oe fo I petele ema e farata e le to pito oe ia yuta awai tupu mai ate o ele fai pule ilona no o Israel. O ai le ana ba, o ai le profeta e ana ia balo anga, ai maino e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala. Leo tali mai Anthony tanu wasa o Mika. O Mika. Anthony tanu wasa Mika. Tasi mel tatu tali le wanga mai ia Anthony tanu wasa America Samoa ia Omika ai mai nu e mamao le ala talo faina I tene o vasenga a ia ele o mafau wina tu ia me ia fa ele fa pel tala o le aso tele mafau wai e sa wai le atali o tangata angis siausi tupua, talofa, lua lima tupua. Talofa, paangi, siaosi, lua lima tupua, malo le soifua. Leu tue whape mai, if tu fau, tamba le lau mua, tole ko lua kangaka ia e whaia na Italia li, praise God. O mika mta upu lima whai upu lua, mika mta upu lima whai upu lua, mani rosa, tasi kuresa, talofa Hawaii, yo le vai mele ho e ilanga le fatoa uma tu le saa talo fai ya Marita Crichton po fese me o kuisea ni ai ula fale ni talo fa praise God ai mainu e mamao le ala
ai maino e mamao le ala. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Ia, ua tali tātou sili, lua fo i tātou tali, ia o tangata ia to lua le talia o tātou sili, malo, fai fo i sina umi atu sin teimio e le o toe a, mana ia foi pe fai e sau fai tau matusi ale mai tau atu ele o fai tau sau tusi ia atu sale te moi lunga tusi a i ele li anga leile atua mi kam tau pu lua fai upu mi kam tau pu lima fai upu lua le tatou te iai il tatou whaalongolongo i perofetanga ma balo anga e winga i le mesia e moni ma wha maoni e moni ma wha maoni. Praise God. E moni ma wha maoni a upu ma ia tala. Hallelujah. Pero fitanga ma. Hallelujah ma valo anga winga ile mesia malona wha. Ole tuspa ia atoa na ole mesia ma sopo. Fele meanga ia ile atala ma le atala. Ole soifuanga. O Yesu Keriso ilo na fio mai. Fata unu ule misiona pe fa mailo na tama fa naule tama na te tu imo momo le ulu le ngata. Praise God. Hallelujah. Praise God. Vi ia le li ia wa tato yai silo na lua le wa tato fa longo atu fa pe mai tali. Hallelujah. O mika ilo no ta upu lima no fai upu lua. Fa na utama na te tu imo momo le ulu le ngata. Ta lo fa atu Joshua Leone. Ia ngata fo ileva ta lo fo Maria, Josephine Maria Hunt. Ni ia le li fa ta lo fo ile sunga ile faifi au. Fa fengainga ia tito luiva ma lo li ile soifua. Ia ma lo fo ile ngā lue. Ia le li praise God. Ia o tātou, o le tali na o tātou, visili o whea le nu una whanau ai, i o nu tonu wale na, vi ia le li, praise God. O whea tusi lai whaapea mai ai, o le mele watu ina mai ai e le li, lama le whaelonga, i ate auto o whaauta e tō le taupou, e whanau mai le tamatane, na te whaingoa i ate ia o Emanuelu. Fea o iai lea whaamtalanga winga le whana mai o Yesu. Mawar tusi pe mau fo le mata upe mau fo le fai upu. Wow, praise God man. Nei a tele nei su inga mal nei sa ilinga. Hallelujah. O fea iai nei upu. Fea le tusi o te ilo fo le mata upe te ilo tusi o le melea. E tu ina mai ai le li lama le whailonga ia te utou whaauta i tō le tau pou. Hallelujah. Ma whanau mai le tamatane. Na te whaingoa fo ia te ia o Emanuelu. Praise God. Emanuelu alana winga wai a te i tātou le atua. Hallelujah. Emanuelu alana winga wai a te i tātou le atua. Wa fio mai le atua i. Hallelujah. Whanau mai wharatangata. O tu lai mai. Hallelujah, le atua o le tangata. Ina ia e sila fia ma oiloa o mea uma e whaia e le atua. Na te whaatu nunuina, na te whaa oina ia te oe. Praise God. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai Anthony tanu wasa. Isaia fitu fai upu es furumale fa. Isaia fitu sulfar fai upu.
Josephine Maria Hans, talofa, ia maletalio Isaiah, praise God. Se yulitem, amen, talofa. Anthony Tanwasa, Isaiah fitu fa epasulfa, fitu fa umayaba, hallelujah, Isaiah, mana efasis talie, fa itato talia, oh le ua fa mai tali kopia lau ale al fatonu ali ia malo pea wele awai mai le fatonu ola e fia moe ta lo fais le maua sota moe inei fa inga ta io tangata wa pe nei pe ate ama inga e o fa atu awale alu to tasi wa tinga ina is tangata ia leu ela tu oe alu usau o fia moe ia haleluya ia mesilio lo saunga le muatu ma ua taunu manuia ia alfa tamaso ari inga male la toile tai la toile ala la toile ea leu la toi fanua ma wa foi se maftanga fia male auso vi eleli awete ta ua fo eini au fa malosi atu ia te oe e ta ua fo lo balatu e baba ai ia me to fa ai pe fa lo ngatu ua e tutulu mai ia so ia me a tauna ia oe ela ma talofa ua talita to fisili Isaiah ta upo e fitu alon fa upo sulfa o le balo angal na le balo mai ai hallelujah le balo mai ai ia le toi ina hallelujah le balo mai ai le toi ina praise God hallelujah e winga ia le toi ina o Isaiah e winga i le whanau mai o le Mesia o lona ingoa Emanuelu. Ia awai leo te whai atu e se le whainga tā tele o le sautu o tasi pe a wa o le mele whai e a whaina atu o ista ngata. Io, tia ia al mea o moe eisi o tua lua ma se au whanau. Ia au sau wapa ai whale lea e wa e ua hou tele mai le asu i talunta. Iau te popole na iei ne isatia le sungan whaatonu. Ia moe a ia ile. Nona potu ale tate ta milo i whafoma pea ala. Ioi. Pe tongi ai se mai le pe tongi ai stangata te uos whafo se i sale whale tui talofa. Vi ia le li e sa o le lei lava ia nau to ba ai. Ia tu te whalongo ta milo ta whale potu. Tangi fai. Hallelujah. Tangi atanga pa pesore kalo fai. O mafo fa pe ola ta talo a. Pa tu le fa pes talo stangata. O telo ilo inga la po ala le atua fo ia le tapo e mo se le mia le ka al tu men tu asori. Ia al sua fale tua le pe ai ova ai el to inas falinga ia poba ai le poba ai to inel angelu taule sau ile angelu taule de sau ia tanielu a talo tanielu a vieleli ai fa tau nu man viat ia fa mo e sa so mastemi ia feiro ai foi hallelujah male au fainga luenga ia vi ele tua au te loto e paulo al malo soltato por calame na nei vai aso male vai aso asa ngata le asforile ia ona fa muta ilo tato o nanga se ia i se si to longo atu hallelujah no le fua e el fa moi ia monisi o fainga malanga ele o malfia baba ia tu ia pola te mi fata vai praise God ia o talentato officiali
Haleluya. Ole tale sili. Ia nail kenese lomta Isaia lomta upu e fitu a olona fai upu e sfulmarfa. Na fe mai tor tau po. Fa na matani. E fa ngoa ya Emmanuel. Ngoa ya Emmanuel. Ia leli. Ia ole tas tato fisili pena wana tato fisili alo anga yatu ona fisili tato tstoe baba ai ele kirisi massimo tato vai metu tupu ile kirisi massi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ni ia leli ele leile atua I taimi uma. Praise God. Ia lewa uma tato I loa le nu o le ase winga o le a ailea o petele ema o le ase winga le lei o le a aile ingo o petele ema o le ase taunga o le ase winga o le ingo o petele ema o le ase winga o le ingo o petele ema Oliver Swing Pilin Talofa. Ela na utangi o se o ainga pe utangi stay pe alu la na onga wa foi la ya lo so ani le onga la e so ani ai te tangi la I fe lo foi te tangi tatalo ia manuia la na lo na fa moi ela ta foi le ia fa manuia ia vi ele ali ia le watali mai ia Michael fale pangipopo ia le watali mai ia tufou hallelujah ole fale a reto praise God ai mainu e mama ole ala ole fale o a reto Anthony ole fale falawa amene tolu tali ese tali a me ia fale falawa maka fale pani popo Oi sole fale pani popo fale a reto o me ole o falawa maka esa wai fale falawa oka e malovo pa talo fa ile uso au na vi ia leli hallelujah ia le tua praise God le mo tai ia lengo ia leli fale falawa fale a reto fale pani popo ia le atua o se ingoa nao Jerusalem na fa ingoa ai ingoa malawi loa ai house of bread hallelujah God's bakery le fale mea ai o le atua le fale falawa o le atua bread of life ia faftai Josephine sa o le lei Yo inale fa peane ai Yesu Keriso o ia lava o le falawa le lei o ia o le areto hallelujah o le ola wa e ola ai wa soifua ai le lalolangi ato hallelujah ona o ia o le falawa o lona lavatino al malona toto o le taulanga lea wa taola ai mo tato wola ai ia vi ia le suafa o le atua o mawar tatou tali o le fale falawa o le atua God's bakery le ai fa peane ai o ia o le areto le ola o Yesu Keriso ave ele fa lupenga o ia o le areto le ola ia le li hallelujah mo tatou ai nei fa manatu I lea taimi ma lea taimi Ray ia faftai Anthony mana ia tali man falau tileine pela man fetalai Yesua una ia le areto le ola se ai ele toe ele ole oti ia te ia
Au sele ai. Ele ia se ola ilo na olanga. Vi ia le ali. Tau manino mo whaai loa ke riso. O ia ole a reto le ola. Ia e pei sa pongi sa tangata. Hallelujah. O tele o tangata whamai. O ai la le. La tato atu e. Tafi fea e aile. Ia le ali. O fea na o mai ai tangata na su ea le mea na whana wai Yesu. O fea na o mai ai le au makoi ia le wato Yesu e atu. Tu Yesu i atu sili. O fea le mea na o mai ai le au makoi na sa ili ia Yesu i lo na whana o mai. Nasa e vai o ke eli ang e whalita porka la mea o ka ngofo i au kilang. So se mea e te vai mai o te vave atu, o te vave atu, o te vave atu. Ia le te vai o te lato o nofo nofo whaatalitali lo su mai whaila o maluta. O e tau whaia se tonga fiti pe ia pa el tala a Paulo. La mta upu e luan kolonito, la mta upu e fafa upu e sfulu ono. Leino maua oi tonga fiti. Tau whai apalani tonga fiti e ia mwhaina e to e fo i atu ala nai te manuia ma malosi lo so i fua. Ia ai, io, ia ma eu te uso tu alta e alfa tan telepo o telefate ia pe fa la velave. Si longa stable sabriga non telepo fa la suga. Hallelujah. Ia ai. Lem faino o Josephine Maria Papelonia le utali me Papelonia te lo tonu pole ale li ia le li. Praise God, praise God. Tato fsili le wan watu le utali mai ia Maria Anjo Papelonia, praise God. Yo me le meo mai ia makoi a feo mai ai makoi eu mai Papelonia mana ia tali faftai mana ia tali mautu pua fui fa ololo talo fa praise God, praise God. Eu mai sa e mai tamo le lau mua maftu fo mai ava eu mai sa e Fesili o fea e o mai ai makoi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Li ia le li. Abe mai ftu wau e o mai sae. Anthony o mai Papelonia. Anna. Le ia taua. Talofa. Ana e neni. Le ia taua. Poe e lama. Malo le soifua. Fea na o mai ai leo le ia le au makoi. Fea na o mai ai le au makoi lea na baba ai. Hallelujah. Hallelujah. Lea na baba ai. Praise God. Ai mainu e mama ole ala. Praise God. Ia, ua tali le tātou fisili, Papelonia sao, o mai se sae sao, vi ia le atua, whai mai, hallelujah, le mata upu e lua le tusi a mātaio, na o mai ai mā koi mai se sae. A tala noa la i sae, yo le tala noa nga i le tū leo,
Praise God. Ei papelonia o le tutonu ana le ave ele tu isai. O mai me time Persia awa totolu a faila o tupu ia o nu ese. Hallelujah. Ia le sa o taimi la lea. Praise God. E o mai ai makoi o te lo o se makoi mai totono o metai se makoi mai tono o Persia se makoi mai tono o papelonia o nu sa nofo polonga ai le nu o le atu. Sa fa polonga ina le nu o le atu. Pion tato ilo o tasi vaenga i o nifole o le manu fe ai. O ila to uma ia na o mai e ifo. Wa uma na ifo i le tupu. Wa uma na ifo i. Hallelujah. Praise God. Tato falongo. O le pulea e Tanielu. O le ainga Tanielu malona poto tele i to tonu o papelonia. Na fai mai ai na fai ai e le tupu o Nebukadnesa le upulea. Ia ifo tangata uma i le atua o Tanielu. Fa mai ina ua ai le mutia ona o wata mai ma ufa asanga o mata i le langi wa ufa i le atua. Ua ifo le tupu o papelonia i le atua. Aia le tupu o me e ofo le tupu o metai o Tariu. Praise God. Sama tua fate ia ina ua va ai sa vali mai o Tanielu to tonu o le lua o leona. Fai eila na fai unga e oti la tona tu ua Tanielu. Praise God. Ia fa manul suafa o le atua o Tanielu. Hallelujah. Tonu o pa Persia. Pai meltala al tupu o Persia wa tofia o le atua o le langi. Hallelujah. O te tau fia surunga titi o tupu uma o le lalang. Tuina mai a tiao. Ia o fausia le fale ma le malu o le atua i Yerusalema. Wata o tuai ma tali tonu o le tupu o Persia. O le atua lea au auna iai. O le atua. Lena o mai ai makoi e to tolu. Le pulumuro o le auro ma le lipano. Ia lono vinga peo ni ata ia o mea lofa no mai ma ilato. Fa ailo mai na o lato na mua. La wata mai o mato wana mua ba ai le ato le fetule le amauki o mai asu e mai. Langa o mato na mo taimi tonu ia. Hallelujah. Praise God. Na o mai ai tupu ia e ba ai po fea le meo fana waile tupu o le lola. Viele li. Anga leile atua ia te o le nei auli ia ma nei fo e nei auli iwa mo fo i se fasiri nga malosi. A o tato ia i le upu a le atua. Praise God. Hallelujah. O fea le nu ora tau pou. O fea le nu ora tau pou mai tor tau pou. Tele nu mai persepa yo i tipe mai persepa yo i tanu mai tanu yo i persepa le taunga le nu lea. Mai matu yo o i saute. A o fea le nu una maua ele tau pou. Fea le nu una maua ele tau pou. Hallelujah. Whanau tama. E tōre tau pou. Amale ono se lau lima se lau tau sanga na malo ia ai e Isaia lea malo anga winga le tōre tau pou. Ai su e ane o tau pou. O fea le nu o tau pou. Ai mainu e mamao le ala. O fea le nu o le tau pou. Hallelujah. Ya te lo tato sin mulmuli na. Fea le nu o tau pou. Tato wapa ai fatasi tuai. Hallelujah. Whamunia le tua i ante. O e fea le nu o tau pou. Ya o i loa fo i tau pou na ave i aile perfetanga. Tōre tau pou. Whanau tama e whamaoni ale atua e leo steine. Ele i whanau mai e su steine walua ni ana tama pe tonu ni ana whanau. Pe whanau mai e su steine ta whawale. Whanau mai e su i le tau pou. Oh. A o fea le nu o le tau pou.
ta lima nga ya tato pokalame angei. Haleluya malai tulai hiva le po ya nga ia ilungol TV se fulu isamo nei tato pokalame. Taulanga fiafi. Pamunuia le atua nei tato sili o fatali nei fele nu esa volta o poulea. Haleluya na balo ia Isaia e tōre taupo. Ai mainu e mamao leala. Praise God. Angi malu mai fisanga Toe masina ole tausanga E tue ole taua fiafi Ua pepe se mai fatasi Manue ua tau faiolo Oli le au popoto Au lia ole po fanau Yesu le faamali eloto Hangi malu mai fisanga Toe masina ole tausanga Ue ole tau afi Wa pepe se mai fatasi Manue ua tau faiolo Ai oli le au popoto Au lia ole po fanau O Yesu le faamali eloto Yesu ola opele Ole lo faua ese Na e a fio mai nei lava oe Pe lava oe se tangata ese Na te e na oe i tua ai Ile nu usa e alofa i ai E ai fo inisi ualato Le fia i loa fio mai O Yesu ola upele Ole alofa ua ese Na e a fio mai nei lava oe Pe lava oe se tangata ese Na te e na oe i tua ai Ile nu usa e alofa i ai E ai fo inisi ualato Le fia i loa fio mai Ia via le nei vaenga ole aoli Ole talio tato fisili na ole teine Nasareta Le aisa lofa ia Yesu aina te ena yona tangata Ni ia le li ia ufana wai O inae ma ia Yesu ina sawail taupo o Maria Ia ia whamnuia le tua le nei au Afiafero Yesu Amen ema Amen